Selâm aleyküm. Men Gülsum Halilova. Bir qaç vaqıt evelsi ATR telekanalı özüniñ saytında aboneni ilân etken edi. Eñ başından şunı qayd etmek ister edim ki, bu aktsiya ticaret içün yapılmadı. ATR telekanalı bu aboneni telekanalda qırımtatar tili saqlanılması, ilerilemesi ve inkişaf etmesi içün ilân etken edi. Talaplarımız çoq, bilem. Hususan Qırım işğal etilgen soñra medeniyetni, edebiyatnı, tilni, iqtisadiyatnı, sanatnı, siyasetni saqlamaq mecburiyetinde oldıq ve hususan qırımtatar milliy kanalı. Anen bu sebepten bugünde-bugün biz qıtada bulunıp bu zorluqlarnen qarşılaşamız. ATR telekanalı sizlerni ATRge abone olmağa çağıra. Çünki ATR bu sadece mında bulunğan yüz insan degil de, bu episi qırımtatar halqıdır. Talaplarımız bar, qırımtatar tilinde multfilmlerni, filmlerni yapmaq, çeşit türlü qırımtatar tilinde programmalarnı çıqarmaq. Ne yazıq ki, bularnıñ episi içün siziñ birinciden maddiy ve maneviy destegiñizge muhtacmız. ATR bu menim, ATR bu sensiñ, ATR bu bütün qırımtatar halqı. Keliñiz birligimizni ATR ile saqlayıq.